Halo Mams, kita buat terong balado yuk. Ini tuh mudah banget loh Mams buatnya. Pertama, kita potong-potong dulu terongnya, sesuai selera ya Mams potongannya. Lalu kita goreng terongnya. Setelah itu kita goreng bawang putih, bawang merah, tomat, cabai merah, dan cabai rawit sampai layu. Kemudian kita haluskan dan tambahkan terasi matang. Setelah itu kita tumis bumbu halusnya, masukkan daun jeruk, garam, kaldu bubuk, gula pasir, dan juga terongnya.